El grito de Elena rasgó el aire salino de Cádiz como un cuchillo flamenco. No puedes hacer esto. Sofía. Nos destruirás a todas. Mientras el viento del Atlántico azotaba nuestras faldas en la playa de la Caleta, donde el mar parecía devorar los secretos que habíamos enterrado durante años. Mi mano temblaba sobre la partitura arrugada. Las notas de la canción que había escrito en una noche de insomnio. Palabras que sangraban verdades prohibidas sobre nosotras 5. Casadas con hombres que amábamos como sombras, pero unidas por un lazo que ardía en silencio. En ese instante, con el sol hundiéndose en el horizonte como un veredicto divino, supe que el fuego que había encendido no se apagaría con lágrimas, sino que nos consumiría a todas, revelando el corazón traidor que latía bajo nuestras vidas perfectas. Me llamo Sofía. Y en Cádiz, donde el mar besa las murallas del casco antiguo y el aroma a jazmín se mezcla con el salitre. Crecí creyendo que el amor era un contrato solemne, como el de mi boda con Javier en la Catedral de la Santa Cruz. Tenía 25 años entonces, con el velo blanco ondeando como una bandera de rendición. Y él, mi prometido de toda la vida, me miró con esos ojos castaños que prometían estabilidad, hijos y una casa en el barrio de la Viña, llena de risas y paella los domingos. Pero en el fondo de mi pecho, donde el corazón late con el ritmo de un bulería, sabía que algo faltaba. Un vacío que no llenaban ni las promesas ni los besos castos bajo el arco de la puerta de tierra. Mis mejores amigas, Elena, María, Carmen e Isabel, eran el pegamento de mi alma. Nos conocimos en el Instituto Santa María, en aquellas aulas polvorientas donde las monjas nos enseñaban a ser mujeres devotas, esposas ejemplares y madres abnegadas. Elena era la rebelde, con su melena rubia corta que desafiaba las normas, ojos azules como el cielo de un levante gaditano y una risa que hacía eco en las callejuelas empedradas. Tenía pecas que salpicaban su nariz como estrellas caídas, y un espíritu libre que la llevaba a bailar sevillanas en las ferias clandestinas, lejos de los ojos de su familia conservadora. María, la soñadora, con su cabello negro recogido en un moño eterno y gafas que enmarcaban unos ojos marrones profundos. Era la que leía poesía de Lorca a escondidas, susurrando versos sobre amores imposibles mientras caminábamos por el paseo marítimo. Carmen, robusta y de voz grave como un cante jondo, era la protectora, casada con un pescador que olía a redes y mar, pero cuyo abrazo nunca calmaba su sed de algo más salvaje. E Isabel, la más callada, con su piel oliva y labios siempre pintados de rojo carmín, dirigía una pequeña librería en el barrio del Pópulo, donde vendía novelas prohibidas en la España de los 60. Aunque ahora, en los 90, el franquismo era un fantasma que aún nos acechaba en las sombras. Todas nos casamos en el lapso de 2 años, como si un sino invisible nos empujara hacia el altar. Javier y yo nos instalamos en un piso modesto con vistas al mar, donde las olas contaban historias de naufragios que parecían reflejar los míos internos. Elena se unió a Pedro, un maestro de escuela con bigote recortado y manías por el orden, María a Antonio, un banquero tieso como un palo de escoba, Carmen a Miguel, que traía el pan y los besos con el mismo ritmo predecible, e Isabel a Luis, un abogado que coleccionaba relojes antiguos y silencios eternos. Éramos las 5 reinas de Cádiz, como nos llamaban en las tertulias de la Plaza de las Flores, bebiendo manzanilla y riendo de chismes triviales. Pero bajo esa fachada de esposas perfectas, tejíamos una red de confidencias que nadie más conocía. Todo empezó en una noche de Corpus Christi, cuando el calor pegajoso de junio nos reunió en la casa de Carmen, cerca del mercado central. Habíamos bebido demasiado vino de Jerez,
Y el aire estaba cargado de incienso de las procesiones. Elena, con las mejillas sonrosadas, me tomó la mano bajo la mesa y susurró: Sofía, ¿alguna vez has sentido que tu piel arde por alguien que no deberías? Su aliento cálido contra mi oreja fue como una chispa en pólvora seca. Miré a las demás, María con la cabeza gacha, Carmen sirviendo más copa, Isabel fumando un cigarrillo con mirada perdida, y supe que no era la única. Aquella noche, sin palabras, nos prometimos un pacto: guardar el secreto de esos anhelos que nos unían, más fuertes que cualquier voto matrimonial. No era solo deseo, era una corriente subterránea de almas entrelazadas. Un amor platónico que florecía en miradas robadas durante las romerías del rocío, en cartas escondidas en los bolsillos de las mantillas. Los años pasaron como las mareas, subiendo y bajando con la rutina. Javier ascendió en su trabajo en el astillero, trayendo regalos de marfil tallado de sus viajes a Filipinas. Pero sus besos se volvieron mecánicos, como el tic-tac de un reloj que anuncia el fin. Yo, meanwhile, me refugiaba en la música. Siempre había tocado la guitarra en las peñas flamencas de Cádiz, donde el duende se apodera de los dedos y hace cantar al alma. Compuse bulerías para bodas y fiestas, pero en secreto. Escribía letras que nadie oía, versos sobre mujeres que se amaban en la penumbra de las tabernas de la Caleta, con el mar como testigo mudo. Elena era mi musa involuntaria. Vivía a 2 calles, en un piso desordenado lleno de libros de García Lorca y discos de Camarón de la Isla. Nos veíamos a diario, pretextando compras en el mercado o paseos por el parque genovés. Eres mi faro, Sofía, me decía, mientras compartíamos un helado de turrón en la glorieta, ignorando las miradas de las vecinas chismosas. Pero el lazo se tensaba. Una tarde de otoño, bajo la lluvia torrencial que azota Cádiz como lágrimas de Dios, nos besamos por primera vez. Fue en su cocina, con el vapor del café subiendo como humo de un incendio. Sus labios suaves, salados por las lágrimas, se posaron en los míos. Y el mundo se detuvo. Esto es pecado, murmuró ella, apartándose. Pero sus ojos decían lo contrario. Juramos que no volvería a pasar, que era un desliz del corazón. Pero el fuego ya estaba encendido. Las demás lo sabían, o al menos lo intuían. María confesó una noche, en voz baja, que soñaba con Carmen, no con Antonio. Isabel admitió que las novelas que vendía eran su escape de la frialdad de Luis, y Carmen, con su voz ronca, habló de cómo Miguel era un buen hombre, pero no el que hacía latir su sangre gitana. Éramos un quinteto de sombras, casadas con la sociedad, pero enamoradas en secreto unas de otras, en una danza invisible de celos, ternura y culpa. En Cádiz, donde la Virgen del Pilar vela por las almas perdidas, nos confesábamos en iglesias vacías, arrodilladas ante altares dorados, pidiendo perdón por amores que no podíamos nombrar. Pero los secretos tienen alas. Y en una ciudad como la nuestra, donde las paredes oyen y el viento lleva rumores, nada permanece oculto para siempre. Fue en el carnaval de 1995 cuando el primer hilo se soltó. Vestidas de piñatas, con máscaras que ocultaban nuestras verdades, bailamos en las chirigotas del Teatro Falla. Elena, ebria de aguardiente, me arrastró a un callejón oscuro detrás del Gran Teatro. Y allí, bajo la luna gibosa, nos entregamos a un abrazo que duró hasta el alba. Al día siguiente,
María nos vio salir juntas, despeinadas y con los labios hinchados. Y en sus ojos brilló una mezcla de envidia y traición. Somos 5. Sofía. No 2. Me espetó en una carta que quemé en la chimenea. El conflicto latía bajo la superficie, como un volcán dormido bajo el estrecho. Aún así, seguimos fingiendo. Las cenas semanales en mi casa, con Javier contando anécdotas del trabajo y nosotras riendo falsamente. Eran un teatro cruel. Pero el peso crecía. Isabel empezó a beber más. Carmen a discutir con Miguel por tonterías. María a encerrarse en su estudio pintando retratos abstractos de mujeres entrelazadas. Elena y yo nos veíamos a hurtadillas. En la playa desierta de Cortadura, donde el mar borraba nuestras huellas. Te amo, Sofía, me decía ella, trazando mi espalda con dedos temblorosos. Pero esto nos matará. Y yo, con el corazón en un puño, respondía, mejor morir amando que vivir mintiendo. La grieta se ensanchó en Navidad. Durante la novena en la iglesia de San Felipe Neri. Javier me tomó la mano en el banco. Y sentí náuseas. Al salir, Elena me esperaba en la plaza. Con un abrigo raído y ojos rojos. No aguanto más. Sollozó. Pedro sospecha. Dice que huelo a ti. Aquella noche, en mi estudio, garabateé las primeras líneas de la canción, 5 sombras en la noche gaditana. Casadas con el viento. Amantes del mar. Era un lamento flamenco. Crudo y visceral. Que hablaba de nosotras sin nombres. Pero con verdades que cortaban como navajas. No pretendía que la oyera nadie. Era para mí. Para exorcizar el demonio que nos poseía. Pero el destino, caprichoso como un fandango, tenía otros planes. La primavera de 1996 llegó a Cádiz con un sol traicionero, que iluminaba las azoteas blancas del barrio del Mentidero pero no disipaba las nubes en nuestras almas. Yo seguía componiendo en secreto. La guitarra sobre las rodillas en el balcón de mi piso. Mientras Javier roncaba en la habitación contigua. La canción crecía como una enredadera salvaje, versos sobre manos que se buscan en la oscuridad de las procesiones. Besos robados al son de las campanas, y 5 corazones latiendo al unísono contra el muro de la vergüenza. Era mi confesión. Mi grito ahogado. Inspirado en las noches con Elena. En las confidencias de las demás. La llamé Sombras de la Caleta. Un bulería que olía a sal y a jazmín marchito. Elena fue la primera en oírla. La invité a casa una tarde de Semana Santa. Cuando Javier estaba en el astillero y las calles resonaban con saetas dolientes. Tocé para ella en el salón. Con las cortinas cerradas para que el sol no delatara mis lágrimas. Sus ojos se llenaron de agua al llegar al estribillo, casadas con hombres de piedra. Pero vivas en los brazos del mar. 5 almas en secreto. Un amor que no se puede callar. Se levantó de un salto. Me abrazó con fuerza y murmuró contra mi cuello, es hermosa. Sofía. Es nosotras. Pero si alguien la oye. No terminó la frase. En cambio, me besó con una urgencia que sabía a despedida. Y por un momento, olvidé el mundo. Al día siguiente, se la mostré a las demás en una reunión improvisada en la librería de Isabel. Entre estanterías repletas de Machado y Unamuno. El aire estaba cargado de polvo y de tabaco. Y el aroma a tinta fresca de los libros nuevos. María la leyó primero. Sus dedos temblando sobre el papel. Es poesía pura.
dijo. Pero su voz se quebró. Carmen. Con los brazos cruzados. Frunció el ceño, habla de traición. Sofía. ¿Y si Javier la encuentra? ¿Y si Miguel? Isabel. Siempre la más pragmática. Apagó su cigarrillo en un cenicero de cristal y sentenció, quémala. Antes de que nos queme a todas. Elena. Sentada a mi lado. Defendió la canción con fervor, es arte. No un crimen. En Cádiz. El flamenco nace del dolor. ¿Vamos a callar nuestro duende por miedo? Discutimos durante horas. El sol poniéndose sobre las murallas árabes. Tiñendo la habitación de rojo sangre. Fue una de esas peleas que desgarran el alma, acusaciones veladas de egoísmo. De priorizar el arte sobre la amistad. María lloró. Recordándonos el pacto de la noche de Corpus, Carmen golpeó la mesa. Gritando que sus hijos no merecían el escándalo, Isabel nos llamó locas románticas con amargura. Confesando que Luis ya la vigilaba como a una criminal. Yo me defendí como una leona, esto no es solo mío. Es nuestra verdad. Enterrada bajo capas de mentiras. Si no la canto, me pudriré por dentro. Elena me respaldó. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. Un gesto que avivó los celos de las otras. Al final, acordamos guardar la partitura en la caja fuerte de la librería. Un relicario de papel que nadie tocaría. Pero los entendidos profundos nacen de las grietas. Poco después, Pedro, el marido de Elena, empezó a hacer preguntas. Oí que tocaste algo nuevo en la peña. Me dijo una noche en una cena familiar. Sus ojos grises perforándome como clavos. Algo sobre sombras y mares. Suena personal. Elena palideció, derramando el vino tinto sobre el mantel bordado. Javier rió. Ajeno. Pero yo sentí el sudor frío en la nuca. Esa noche, en la cama, Javier me poseyó con una rudeza inusual. Como si reclamara territorio. Y yo cerré los ojos imaginando el rostro de Elena. Su piel pecosa bajo la luna. El verano trajo el calor sofocante de Andalucía. Y con él, la feria del caballo en Jerez. A solo 1 hora de Cádiz. Nos fuimos las 5. Dejando a nuestros maridos con excusas de día de chicas. Vestidas de flamencas. Con volantes rojos y mantones de Manila. Bailamos en las casetas hasta que el alba nos encontró exhaustas. Fue allí, en una noche de luna llena, donde el lazo se rompió un poco más. Elena y yo nos escabullimos al río Guadalete. Sentadas en la orilla con una botella de fino. Sofía. ¿Y si lo dejamos todo? Susurró ella. Su cabeza en mi hombro. Huyamos a Sevilla. O a Madrid. Empecemos de nuevo. Mi corazón latió con fuerza. Pero la imagen de Javier. De mis suegros devotos. De la sociedad gaditana que nos lapidaría con lenguas viperinas. Me paralizó. No puedo. Elena. Somos más que nosotras. Ay María. Que pinta en secreto para Carmen, Isabel. Que sueña con libertad. Ella se apartó. Herida, siempre las otras. ¿Cuándo seremos solo tú y yo? Regresamos a Cádiz con el alma magullada. En septiembre. La tragedia golpeó primero a Isabel. Luis descubrió una carta mía en su cajón, un poema inocente sobre ojos azules como el mar y montó en cólera. La abofeteó delante de la librería. Gritando, puta degenerada.
mientras los vecinos se asomaban a las ventanas. Isabel no denunció, en cambio. Vino a mí esa noche, con el labio partido y el orgullo hecho trizas. Es por esto, Sofía, por lo que sentimos. Nos destruirá. La abracé en mi cocina, jurando venganza poética. Y al día siguiente, saqué la partitura de su escondite. La cantaré, le dije. Por ti. Por todas. La oportunidad llegó con el concurso de cantes de las minas en La Unión, cerca de Almería, pero con ecos en Cádiz. Yo no era profesional, pero un amigo de la peña me inscribió en una fase local en el Teatro Falla. Ensayé en secreto, puliendo las letras hasta que sangraban autenticidad. Elena me ayudó, su voz uniéndose a la mía en armonías que hacían erizar la piel. Si la cantas, será el fin, advirtió María en una llamada temblorosa. Carmen colgó el teléfono sin decir palabra. Solo Isabel, con una sonrisa amarga, dijo: hazlo. Que el duende hable. La noche del recital. El Falla bullía de vida, palcos llenos de familias engalanadas. El aroma a perfume y a expectación. Javier estaba en primera fila, orgulloso de su Sofía, la artista. Elena se sentó al fondo, con Pedro a su lado, su mano crispada en la mía antes de subir al escenario. Mi corazón martilleaba como un tambor de soleá. Tomé la guitarra. Las luces me cegaron. Y comencé en las calles de Cádiz. 5 sombras se encuentran. La voz me salió ronca, cargada de años de silencio. El público cayó, hipnotizado. Al llegar al estribillo, vi los rostros, Javier frunciendo el ceño, Pedro inclinándose hacia Elena con sospecha. Pero seguí. Las palabras fluyendo como un río desbordado, casadas con el deber. Enamoradas del pecado. Un amor de mujeres que el mar guarda en secreto. El aplauso fue ensordecedor. Pero yo solo vi el pánico en los ojos de mis amigas, dispersas en la sala. Al bajar del escenario, Elena corrió hacia mí, susurrando: estás loca. Nos has delatado. Javier me felicitó con un beso frío. Pero sus ojos eran de hielo. Esa noche, en casa, encontró la partitura completa en mi bolso. La leyó en silencio, su rostro enrojeciendo como el vino de la ira. ¿Esto es lo que sientes, Sofía? ¿Por quién es? No respondí. Solo lloré, sabiendo que el volcán había erupcionado. El escándalo estalló como una tormenta de levante, arrasando las frágiles estructuras de nuestras vidas. Al día siguiente, Javier me confrontó en la cocina. La partitura hecha trizas en su puño. Eres una mentirosa. ¿Cuánto tiempo llevas viviendo esta farsa? Rugió, su voz resonando contra las paredes encaladas. Intenté explicarle que era arte, no confesión. Pero él no escuchaba. Salió dando un portazo hacia la taberna de la esquina, donde el rumor ya corría como pólvora, la Sofía del astillero, cantando de amores de mujeres. Para la hora de la siesta, las vecinas de la viña cuchicheaban tras las persianas. Y mi teléfono sonaba con llamadas de familiares horrorizados. Mi madre, viuda devota, sollozó al aparato: hija, ¿qué has hecho? La Virgen no perdona eso. Elena llegó esa tarde, pálida como un fantasma, con moretones en el brazo donde Pedro la había agarrado.
Me interrogó toda la noche. Confesó, derrumbándose en el sofá. Sabe de nosotras. Dice que soy una vergüenza para Cádiz. La abracé. Pero el abrazo era frágil. Roto por la culpa. ¿Por qué la cantaste? Sofía. Era nuestro secreto. No un espectáculo. Sus palabras me apuñalaron. Un recordatorio de que mi acto de liberación había sido, para ella, una traición. Lloramos juntas. El salitre del mar filtrándose por la ventana como lágrimas compartidas. Pero en el fondo, sentía una chispa de rabia. ¿Acaso no merecíamos ser vistas? Aunque doliera, las demás cayeron como dominós. María llamó histérica. Antonio había revuelto su estudio. Encontrado sus pinturas de mujeres entrelazadas. Y la había echado a la calle con los niños llorando. Me llama puta. Sofía. Por tu culpa. Carmen apareció en mi puerta al anochecer. Con el rostro hinchado de golpes y una maleta en la mano. Miguel. En un arrebato de celos alimentado por el cotilleo del mercado. La había acusado de adulterio con esas degeneradas. Lo mataría si pudiera. Gruñó ella. Pero sus ojos eran de animal herido. Isabel fue la última. Luis cerró la librería. Quemó sus libros inmorales en la plaza del Pópulo. Y la dejó sin un céntimo. Somos parias ahora, dijo al reunirse con nosotras en mi piso. Las 5 apiñadas como en los viejos tiempos. Pero sin risas. Solo sollozos y reproches. La ciudad, que nos había acunado, ahora nos escupía. En el mercado de la Abastería. Las vendedoras apartaban la mirada, en la iglesia de la Candelaria. El cura nos negó la comunión, murmurando sobre pecados contra natura. Javier se mudó a casa de su hermano en San Fernando. Dejando una nota: necesito tiempo para perdonarte. Si es que puedo. Pedro amenazó con divorcio a Elena. Exigiendo custodia de sus hijos, Antonio confinó a María en su casa como a una prisionera. Miguel desapareció en una faena de pesca. Dejando a Carmen con el terror de su regreso. Nuestros maridos, hombres decentes en su mediocridad, se convirtieron en verdugos de la traición que nunca imaginaron. En medio del caos, el entendimiento se profundizó como una herida abierta. Nos refugiamos en la casa de campo de Isabel. En las afueras de Cádiz. Cerca de las salinas de Sancti Petri. Donde el flamenco salvaje aún se canta en cuevas ocultas. Allí, lejos de ojos curiosos, hablamos por primera vez sin filtros. Te odio por lo que hiciste, Sofía, escupió Carmen una noche. Alrededor de una fogata improvisada. El humo elevándose como oraciones no dichas. Pero también te envidio. Al menos tú lo gritaste. María, con las manos temblorosas, confesó: yo amaba a Carmen desde el instituto. Tus letras lo pusieron en palabras. Pero duele como el infierno. Isabel, fumando sin parar, reveló un secreto más oscuro. Luis lo sabía desde hace años. Me perdonó una vez. Pero esto es el fin. Elena. Mi Elena. Me miró con ojos que mezclaban amor y rencor. Te entregué mi alma. Y la expusiste al mundo. ¿Valió la pena? Discutimos hasta el amanecer. Desentrañando capas de culpa y deseo. Descubrí que María había escrito cartas anónimas a Carmen. Que Isabel soñaba con huir a Barcelona con nosotras todas. Que incluso Carmen, la más dura, había fantaseado con un mundo donde no tuviéramos que elegir entre amor y supervivencia.
Mi canción no solo nos delató, iluminó las fisuras de nuestro quinteto. Revelando celos no resueltos, Elena celosa de mi cercanía con Isabel. Yo de las confidencias de María con Carmen, y un amor colectivo que era tanto bendición como maldición. En esa casa. Bajo el cielo estrellado de Andalucía. Nos curamos un poco. Tejiendo un nuevo pacto, no de silencio. Sino de verdad. Aunque sangrara. Pero el clímax llegó de forma inesperada. Como un rayo en cielo claro. Una semana después. En pleno agosto. El diario local, La Voz de Cádiz, publicó un artículo sensacionalista, El escándalo flamenco, canción de Sofía delata amoríos lésbicos en la alta sociedad gaditana. Alguien, un vecino. Un marido herido, había filtrado la letra completa. Con especulaciones sobre las 5 amigas inseparables. El teléfono no paraba de sonar, periodistas. Curas indignados. Incluso una carta de mi madre rompiendo lazos. Javier volvió esa noche. No para reconciliarse. Sino para exigir divorcio. Firma los papeles. O te arruinaré. Amenazó. Su rostro contorsionado por una ira que no reconocía. Elena irrumpió entonces. Gritando, déjala en paz. Esto es por nosotras. No por ti. La escena fue dantesca, Javier la empujó. Ella cayó contra la mesa. Y en ese instante de furia ciega. Saqué un cuchillo de la cocina, no para herir. Sino para defendernos. Fuera. Grité. El arma temblando en mi mano. Él huyó. Pero el daño estaba hecho, la policía llegó al alba. Interrogándonos como criminales. En la comisaría. Frías y exhaustas. Las 5 nos reunimos por última vez bajo custodia. Pedro había denunciado a Elena por incitación al escándalo, los otros maridos seguían su ejemplo. Sentadas en una sala gris. Con el olor a café rancio y burocracia. Nos miramos. Perdóname. Susurré a Elena. Extendiendo la mano. Ella la tomó. Sus dedos fríos pero firmes. No hay perdón sin lucha. Respondió. Y en ese momento. Con esposas metafóricas en las muñecas. Surgió el verdadero duende, decidimos pelear. No por nuestros matrimonios rotos. Sino por nosotras. Isabel contactó a un abogado progresista de Sevilla, María pintaría nuestro manifiesto, Carmen cantaría su propia versión de la canción, Elena y yo. Nos amaríamos abiertamente. O moriríamos intentándolo. El otoño de 1996 envolvió Cádiz en un manto de niebla melancólica. Como si la ciudad misma llorara por nosotras. Los juicios fueron un calvario, audiencias en el Palacio de Justicia. Donde jueces de rostros pétreos dictaminaban sobre almas que no entendían. Javier ganó la custodia provisional de la casa. Dejándome con una maleta y deudas, Pedro separó a Elena de sus hijos con acusaciones de inmoralidad, Antonio institucionalizó a María por estrés nervioso. Robándole su arte, Miguel abandonó a Carmen con una nota de repudio, Luis vendió la librería de Isabel. Dejando cenizas literarias. La sociedad. Esa bestia de 1000 cabezas. Nos devoró, boicots en las peñas. Cartas anónimas con cruces quemadas en las puertas. Sermones dominicales que nos tildaban de hijas de Sodoma. Pero en la adversidad. Nuestro amor se forjó como el acero toledano. Nos mudamos juntas a un piso destartalado en el barrio de Santa María. Un nido precario con vistas a la Torre Tavira. Donde el viento susurraba promesas de renacimiento. Compartíamos todo, facturas. Comidas de garbanzos con espinacas. Y noches de confidencias que sanaban las heridas. Elena y yo dormíamos entrelazadas. Su aliento rítmico contra mi pecho, un bálsamo contra las pesadillas.
Esto es lo que siempre quise. Me decía al amanecer, trazando mapas invisibles en mi piel. Las otras se unieron en pares fluidos. María y Carmen encontraron consuelo en besos tímidos bajo las higueras del patio. Isabel, la solitaria, se abrió a nosotras todas, tejiendo un tapiz de ternura colectiva. El contraataque fue poético, como un flamenco vengador. Isabel organizó una lectura en una peña alternativa del Cerro de San Cristóbal, invitando a artistas disidentes de toda Andalucía. Sombras de la Caleta se convirtió en himno, yo la cantaba con voz quebrada. Elena armónica en el coro. Carmen golpeando palmas con furia gitana. María recitando versos derivados. Isabel narrando fragmentos de nuestras vidas. El público, al principio hostil, se rindió al duende, lágrimas y aplausos mezclados. Un puñado de almas afines gritando «¡Viva el amor libre!». La noticia llegó a Madrid, un reportaje en El País titulado Las 5 de Cádiz, voces contra el silencio, que humanizaba nuestro dolor y cuestionaba la hipocresía de una España posfranquista aún atada a cadenas invisibles. No fue fácil. Las recaídas nos acechaban, noches en que Elena lloraba por sus hijos, a los que solo veía en visitas supervisadas, días en que Carmen maldecía su vientre vacío, robado por el miedo, tardes en que María pintaba autorretratos lacerados, sangrando rabia en el lienzo. Yo misma dudaba, recordando la estabilidad perdida. El calor de Javier que, aunque falso, era seguro. Una vez, en un arrebato, le escribí una carta, perdóname. Amor. Vuelve. Pero la quemé antes de enviarla. Abrazada a Elena. ¿Quién me susurró? Elige. Sofía. Pero elige con el corazón. El clímax inesperado llegó en Navidad. En la misma iglesia de San Felipe Neri donde todo había empezado. El cura, conmovido por una donación anónima y presiones de activistas, permitió una velada de reconciliación. Nosotras 5 subimos al altar. No como pecadoras, sino como testigos. Canté la canción completa, sin adornos, mi voz resonando en las bóvedas góticas. Javier estaba allí, en un banco lateral, su rostro una máscara de dolor y redención. Al final, se levantó y se acercó. Sofía. No te odio. Solo duele. Nos abrazamos por última vez. Un cierre humano, sin odios eternos. Pedro devolvió a los niños a Elena esa Nochebuena, Antonio liberó a María. Reconociendo su error, Miguel escribió a Carmen una disculpa empapada en lágrimas, Luis donó la librería a Isabel. Un gesto tardío de arrepentimiento. El año nuevo trajo brotes verdes. En primavera, formamos un colectivo, Voces del Estrecho. Talleres de escritura y música para mujeres como nosotras. En la playa de la Victoria. Cádiz. Lentamente. Nos acogió de nuevo, vecinas que traían paellas en silencio. Curas que citaban a Juan Pablo II sobre el amor misericordioso. Nuestro amor no era perfecto, celos aún surgían, como olas caprichosas. Pero era auténtico. Un tapiz tejido con hilos de dolor y luz. Hoy, a los 40, miro el mar desde nuestro balcón compartido. Elena a mi lado. Su mano en la mía. Las 5 somos madres en espíritu, de nosotras mismas. De un legado de verdad. La canción sigue sonando en peñas y festivales. No como delación, sino como himno de liberación. En Cádiz, donde el Atlántico guarda secretos eternos, aprendimos que el amor verdadero no se esconde, brilla. Aunque queme.
Y en ese brillo encontramos no solo perdón, sino gracia.